Phung kaham jo tani vlog nai tong nai rong no te haini hai lamsogo norong no tini nan vlogo angka tabo phung jora o angke pisong ni nogo phaisa gangla blai kholnani hinai angke piano saharota bongroni gangla blai kholina phai hinai angke phung jora ba beremboti rok phunsa suana satung rotongma jora hinai kholna hinai phaimani angke o jaga bangmani kwbangma gang bo bosok simi saina kha beremboti janan hinai phung jora rogo aro bai khe beremboti songga angke thogia diba puilani simi paithak jora nai tongde ani vlog no gangla blai ba ang kom no tlangnai tabo phung jora simi beremboti jana ba bwswkle nangnai ba kwtab wngkha nogo thangsinai mai songui paikha angke bazar mungsa khai rekha angke te gangla blai no bwtui khlai angke ba aluk bazar khai rekha ta mongkha mai kwtab mai jagra nai angke te ani dol ba ani nogo phai tong tini ani manui tubui ani dolbo phai sokpai khe angka phaikhe angke no iko hini ni manui hini ro phai tiro tano angka abo nasudin nasingmani tini se sokpai sio angka tabo kisa khulugui naigena bising rogo bo bahai sokpai angke te norong no bo phunukgana ang tamba order khaina har Mascara bai siram no order khaina mani buni yang tei hingke abono bo hingke to makeup artist hingke bo Nykaa te kwbangma manui order khaina ota kahini bagui offer mano khlaiye ga abono buni yang tei koyekta mane duita manui order khaina harmani ge norok bo jodi kebo makeup rok ni bagui nangui tongkha angka ang bai contact khai mano ang bo bai norok no contact khai rwnai kwtab kisa try khainai granai manui kwtal manui jate tongthokjaya tongsi hingke abono kisa mascara fulai naimani ang bo bahai rok onghnai full pano se mokol bimiri se sijakliya ani tabung ke rokolai haini kok sai tonglaimani bo bai malai balok kanai amo se bongo mobile bai se busy sabai ba aso kok sagaisi do hingga abono phaimani srapsa siko hingga mai rok kisa chalaikha chaipai masa tabung ke bo thangsina hinai buni taono bo kisa habonai tong haita manui rok paijaknai tong hingga tabung ke bo thangsinai ano khibiklangi thangka 사돈 그립이라 해봐. 나가 파이데. 하숙 살라냐니. 왕꾸면 타수도 하자글이야. 살라얀다. 따따. 능 따미 타나봐 따보. 릭샤. 나가. 파야 나고. थाङै बायखा बखे माबो खोनासनाय लानि ओमबो थांबाय मा खासिसिं गंगां सासुंसिं के बदिनि माने बुनियांते माने कयेकटा माने क्लाइखि मान हने अर्डर खाइमानिता गो सिराम बाय मास्कारा गाबोन बरना नि फायो गो बतो नाइका तिमा ना हारुंगां गबा क्लाइखि मान मानुता अफार गाबोन अर्डर मानि सकायका हंगां के बाबोन रना नि फाइमानि गा ताबो थाङै बायखा बुनि तावना हाबजनाय दं हने गाबोन खासिसिं हासिमा तंसु bobo thangni paikha angka tabung ke diboni kisa thugrani ang thui paiman pore malai siwana norok bai A few moments later tini bo pura sapung nogo ongsuka hani bagui da selama hangsuka sido selama haibia mane sorirok tongthogi hainguta nogo mang tongmani ke parawole nogo thik tongya ang yangmasa thangmung ke sorirok te se fresh hainguta go ojagale ekdin nogo klaito hangke pura sori tongthai angu lumna naima haini tong gabono kekine kol khaipai mani sarigo yang sini yang kaise park tongta ganawo ga ajaga thangge asugui tongni hne ga hani bagui no daily no sarigo ma nokhoro nogo tongkha angke sorirok tongthogya lumna naima hairongo hne gabono tini bo kun phanto khaijangnai kerengge tofona hai hne no pargo phan thange asugui tongo siwan hne ge kaise kam khlaijangnai le tong ga kol khaimani abo tini inglia khana jang sinai hinung kangka ba khana thange khlai siwan angke tini ko gana rogon han kisa nokhore berai tongan hne ta gabono tabo reading rana angke reading pai nokhor purum ka norok bahan hai malai firana inte ani blog no pulani simi paithak jora nai tong di angke jara ani blog no nai hamjangnai rohang angke ba like comment share khai di angke te jara subscribe khai je rongke ba khlai redi angka am sumno norok bai kok
Tabung kang bore dingi nokhor ka kesong ke pargo sa asukjak ni saharota angka abono borok bai pargo thangai malainai khnai chikon bo uri mamani angka abono khnai bisingo se swgui dawi mana ota ge pargo asugui tonglaina hmani se borok bangi thangka angka asukjaknai jaga male hinui gana ono kaisa puri torkari dugan tongmuta angka jaga chalaina hinui haplaijak phaike ba oro phano kisa chawui thangano hinui hingke chwng baira rogo nokhor ka hingke mane o gana guni rogo phaikhe hingke buni dugano mangha bota o jaga ni puri torkari thogo hinui ka abono puri torkari nasing tongmani buphuru phaina hinui tabuk se phai sokpai ro ka abono kisa chagra nai ko omono sini plate tese borong ni oro ni puri no markhang thokjak sugo chwng haini bagui bongni oro chaya sak tongoi se maya. Chawi pai khen kana ma dolai kha nogo dati phapha thanglaina hna nogo phai tabung ke nogo phai sokpai kha hingke watui wana nai hinui dati phapha chawi sama phai so khaisigui hingke nogo sokpai kha swrapsa rest khaiui mamui songnai mamui ta ang nije songyasa masa gala hingke ba emon kisa rest khaina nai mamui hingke songui pai kha tabo horni hingke lubia bwtui khlai rwka bwtui mosideng mungsa tabo mai jagrana hor kaham haini hai khnani vlog o malai phinai norok bai.